Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕстӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕрдыгон улӕфты фӕстӕ фыццаг сессийы цы фарстытӕм ӕркастысты депутаттӕ? Равдыстой хорз ӕфсӕддон цӕттӕдзинад театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд парады репетици. Сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнын уагъд цӕудзӕн проект «Дзырды дыккаг сезон». Сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ депутаттӕ фыццаг сессийы боны фӕткмӕ рахастой къорд ахсджиаг фарсты. Ӕркастысты хицӕн законопроекттӕм дӕр. Афтӕ ма хъусдард аздӕхтой республикӕйы цӕрджыты цардуагон проблемӕтӕм уыдон нымӕцы цӕрӕнуӕтты проблемӕ ӕмӕ ӕртаджы аргъ цыбыр рӕстӕгмӕ бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр, уый. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Сессийы райдианы депутат Гаглойты Алан бахатыд, цӕмӕй йӕ ссӕрибар кӕной закъонад, закъондзинад ӕмӕ бынӕттон разамынады фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕджы бынатӕй. Йӕ фӕндон бамбарын кодта афтӕ, зӕгъгӕ, развӕлгъау ахъуыды кодтон ӕмӕ парламенты сӕрдармӕ бахатыд, цӕмӕй сразы уой йӕ куырдиатимӕ. Уый фӕстӕ депутаттӕ ӕркастысты боны фӕткмӕ хаст фарстытӕм. Хуссар Ирыстоны парламентаритӕ растыл банымадтой 2012 азы республикӕйы паддзахадон бюджет ӕмӕ ацы азы социалон фонды бюджет сыххӕст кӕныны фӕдыл хыгъдтӕ. Фарстытӕ раразмӕ кодта парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Елена. Доходы в 2022 году составили 9 миллиардов 331 миллион 199 тысяч рублей. Собственные доходы государственного бюджета составили 1 миллиард 817 миллионов 758 тысяч рублей, что составляет 19,5% общего объема доходов. Из них основная доля – это налоговые доходы. Они исполнены в объеме 1 миллиард 667 миллионов 209 тысяч рублей. Финансовая помощь Российской Федерации на социально-экономическое развитие республики за отчетный год составила 7 миллиардов 513 миллионов 440 тысяч рублей. Депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой физикон хъомылад ӕмӕ спорты фӕдыл закъонмӕ. Депутат Гӕбӕраты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, бакусыны нысанӕн закъоны проект цалдӕр хатты рахастӕуыд комитет ӕмӕ президиуммӕ. Фӕлӕ ацы нысанӕн бюджеты уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ бахъуыд закъонмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын. Главными изменениями в данном законопроекте являются: первое. В статью 6 вносятся изменения, благодаря которым администрации города и районов будут иметь право вносить свои предложения в составлении ежегодных планов государственных программ. Второе. В статью 22 вносятся изменения о развитии массового и студенческого спорта. Третье. В статье 30 были разделены спортивные квалификационные звания и почетные спортивные звания, которые вручаются правительством. Четвертое. При получении почетных и квалификационных званий будут вручаться удостоверения, благодаря чему будут вестись четкий учет количества спортсменов, достигших высот в спорте. Сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ фыццаг сессийыл депутаттӕ ӕрдзырдтой ӕндӕр ахсджиаг закъоны проекты фӕдыл дӕр. Парламенты сессийы ма дзырд цыд республикӕйы цӕрджыты цахӕм проблемӕтӕ тыхсын кӕны, уыдон фӕдыл дӕр. Уыдон нымӕцы ӕртаджы аргъ цыбыр рӕстӕгмӕ бӕрӕг кӕй фӕзынаргъдӕр, цӕрӕнуӕтты проблемӕ, уӕлдайдӕр та ӕмдзӕрӕндӕтты цӕрджыты царды уавӕртӕ, цӕрӕнуӕттӕ уарыны ӕмӕ ног цӕрӕнуатон къамисы саразыны фӕдыл. Фӕстаг фарст сывзӕрын кодта егъау дискусси. Горӕты администрацийы сӕргълӕг фехъусын кодта, зӕгъгӕ, къамисы ног сконд арӕзт ӕрцӕудзӕн ног къуыри. Ног азмӕ та рады лӕуджыты иу къорд хъуамӕ ифтонг ӕрцӕуа ног цӕрӕнуӕттӕй. Тыбылты Эльвира, Коцты Заринӕ, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нымад бонтӕ ма баззад нӕ бӕстӕйы сӕйрагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ цӕттӕ сты, цӕмӕй республикӕ расидыны боны цытӕн театралон фӕзуаты кадджынӕй рацӕуой парады. Абон уал репетицийы рӕстӕджы бӕрӕгбонмӕ ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн куыст бынаты федта нӕ исӕн къорд. Под государственный флаг Республики Южная Осетия и боевое знамя Вооруженных сил! Смирно! Республикӕ расидӕны боны цытӕн парады репетици традицимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыд театралон фӕзуаты. Цытджын рӕнхъцыдӕй рацӕуын ӕфсӕддонтӕй домы, цӕмӕй сӕ алы къахдзӕф дӕр уа ӕмбӕлон ӕгъдауыл ӕмӕ дзуапп дӕтта республикӕйы гарзджын тыхты уагӕвӕрдӕн. Нымад бонтӕ ма баззад республикӕйы сӕйрагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонмӕ. Уымӕ гӕсгӕ тыхон структурӕты дӕлхӕйттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕхи ӕмбӕлон ӕгъдауӕй бацӕттӕ кӕнын. Республикӕ расидыны боны цытӕн парады театралон фӕзуаты рацӕудзӕн ӕфсӕддон техникӕ дӕр. Парады репетици райсом 11 сахатӕй фӕстӕмӕ нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ хайад истой сылгоймӕгтӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ дӕр. На репетиции участвовали личный состав из Министерства обороны, Министерства внутренних дел, Министерства по чрезвычайным ситуациям, погранслужба Комитета государственной безопасности и 4-я гвардейская военная база. И наши кадеты, конечно. Тренировки начались уже больше месяца. Проходят тренировки. Это у нас первая репетиция на площади. Будет еще завтра репетиция. Надеюсь, народу Южной Осетии понравится подготовка личного состава. Они очень сильно стараются показать народу военный парад. Репетицийы нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ театралон фӕзуаты рацыдысты цалдӕр хатты ӕмӕ та ногӕй равдыстой рӕнхъон цӕттӕдзинад. Радон репетици уагъд ӕрцӕудзӕн райсом, къуырисӕры та уагъд ӕрцӕудзӕн парады генералон репетици. Хайад дзы райсдзӕн ӕфсӕддон техникӕ дӕр. Республикӕ расидыныл 33 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон парад уагъд ӕрцӕудзӕн 2 сентябры ӕмӕ райдайдзӕн райсомы 11 сахатыл. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев ӕмӕ йын уӕйцытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан. Хуссар Ирыстоны адӕм никуы ферох кӕндзысты нӕ зӕххыл сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинад сфидар кӕныны хъуыддаджы дӕ активон хайадист. Цытджын Дмитрий Анатолийы фырт, афтӕ дын арфӕ дын кӕнын ацы нысаниуӕгджын бон ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ дӕ паддзахадон архайды, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат раргом кӕныны нысанӕн байгом проект «Дзырды дыккаг сезон». Нырма уал уыдонӕн уагъд цӕуы кастинг ӕмӕ сӕ алчидӕр активонӕй ӕвдисы йӕ арӕхстдзинад. Жюрийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, дыккаг сезон ноджы цымыдисондӕр кӕй уыдзӕн, уымӕй. Абон райдыдта литературон телепроект «Дзырды дыккаг сезон». Организатортӕ цӕттӕ сты курдиатджын сывӕллӕтты арӕхстдзинад ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ проза кӕсынӕй уӕрӕх аудиторийӕн равдисынмӕ. Проекты хайадисджытӕн кастинг уагъд цӕудзӕн дыууӕ боны дӕргъы ӕмӕ кӕй равзарой, уыдон та ӕвдисдзысты уый фӕстӕ. Телепроект «Дзырдимӕ алчидӕр зонгӕ у, йӕ фыццаг рауагъдӕй фӕстӕмӕ йӕхицӕн табугӕнджытӕ ссардта, куыд хистӕр фӕлтӕры хсӕн, афтӕ скъоладзауты хсӕн дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтам, цӕмӕй ног сезон дӕр байгом кӕнӕм дзырдӕй. Абон бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбамбырд ис телеуынады агъуыстмӕ, 64 сывӕллоны, уыдонӕй ахызтысты 14 сывӕллонӕй. Иуылдӕр ӕвзыгъд хорз уыдысты, фӕлӕ конкурс у конкурс. Хуыздӕрӕй хуыздӕртӕ вӕййы. Проект дзырд у уникалон фӕзуат, уый сывӕллӕттӕн фадат дӕтты сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Куыд ацӕугӕ сезоны, афтӕ ныр дӕр сывӕллӕттӕ активонӕй хайад исынц кастингы, бакӕсынц ирон литературӕйы классикты ӕмӕ нӕ дуджы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Алчидӕр сӕ архайы се мдзӕвгӕ аивӕй бакӕсыныл. Ме взаг, ирон лӕджы хъарӕг, Ме взаг, ирон лӕджы зарӕг. Чи дын нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта, Аттилӕ дӕ сонтӕй тӕхгӕ бӕхтыл тардта, Дӕ къухтӕ дын цавта. Мӕнӕн уыд тынг ӕхсызгон, нӕ ахуыргӕнӕг ӕнӕнхъӕлӕджы куы ӕрбахызти нӕ къласмӕ ӕмӕ мын кӕй фехъусын кодта ацы проекты тыххӕй ӕмӕ ӕхсызгон мын у, кӕй ахызтӕн фыццаг турмӕ. Жюрийы уӕнгты алыхуызон фарстытӕн хайад исытӕй хъуамӕ алчидӕр сдзуапп кӕна. Проекты хайад чи исдзӕн, уыдон нӕмттӕ фӕбӕрӕг уыдзысты цытджын мадзалы. Телеуынынады сӕйраг конкурс цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцӕудзӕн 26 сентябры Паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Дзырд проект гом ӕрцӕудзӕнис 26 сентябры театры агъуысты. Дзырды проект фӕуыдзӕнис декабры ӕмбисы. Уӕд рабӕрӕг уыдзӕсты уыдонӕй хуыздӕртӕ, чи рахицӕн уыдзӕнис, уыцы скъоладзаутӕ. Проекты фыццаг сезоны хицӕн номинациты уӕлахиздзаутӕ систы цалдӕр адӕймаджы. Ныр дӕр организаторты ныфс ис уыцы ӕнтыст сфӕлхат кӕнын ӕмӕ ног аив литературон хъӕлӕстӕ ссарын. Куыд фӕбӕрӕг ис, афтӕмӕй нӕ скъоладзаутӕ тынг ӕвзыгъд сты ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынмӕ. Ныфс нӕ ноджы аивдӕрӕй ӕмӕ тыхджындӕрӕй равдисдзысты сӕ курдиат ацы проекты. Жюри аргъ кӕны ӕмдзӕвгӕ аив кастӕн. Организатортӕ сидынц курдиатджын сывӕллӕттӕм, цӕмӕй хайад райсой кастинджы. Ныфс сӕ ис, дыккаг сезон ноджы цымыдисондӕр кӕй уыдзӕн, уымӕй. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, Коцтайда, информацион рауагъд абон. Фӕрогдӕр уыдзӕн хъӕууон цӕрджыты уавӕр. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Знауыры районы хицӕн хъӕутӕм фӕндӕгтӕ уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ ӕвзарын кодтой тыхстдзинад. Ныр цалцӕг ӕрцыдысты Дзӕгъина ӕмӕ Нагутнийы хъӕутӕм. Ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй иуварс ӕрцӕудзӕн доны проблемӕ дӕр. Знауыры районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Дзагъинайы хъӕуы фӕндаджы арӕзтадыл кусынц мӕйы дӕргъы. Абон куыстытӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты ӕмӕ фӕндаг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд. Фӕндаджы дӕрддзӕг у 8 километры онг. Уыцы иу рӕстӕджы ма фӕндагаразджытӕ сцалцӕг кодтой ноджыдӕр иу фӕндаг, уый та цӕуы Нагутнийы хъӕумӕ. Раздӕр ацы хъӕуы цӕрджытӕ уӕлдайдӕр ӕвзӕр боныгъӕдты ӕвзӕрстой зындзинӕдтӕ, сӕхи тыхтӕй иуӕй куыддӕрты бӕргӕ бадзӕбӕхтӕ кодтой, фӕлӕ иуӕй къӕвдайы дон бахордта ӕмӕ та-иу цыбыр рӕстӕгмӕ фӕстӕмӕ фехӕлд. Уӕллаг зӕгъинамӕ дон нӕ цыди, доны хабар дӕр, водоканал нын дон дӕр аразы, дон дӕр сӕм ысуагътам. Мӕнӕ бынийӕ сӕ доны проблемӕ дӕр тар рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрсӕджын уый дӕр шланг ныппарӕм аджы ӕмӕ уый дӕр та арызт ссӕуджын. Уӕлейӕ та иуылдӕр куыд къул у, афтӕ йыл дон лӕдӕрсы мӕ джы Ногутнирдӕм фӕндаг дӕр алыг кодтам, мӕн йӕ донсӕвӕнтӕ дӕр ӕндӕр рӕттӕм аппӕрстам, цӕмӕй хъӕумӕ дӕр ма уолсӕ, фӕндагыл дӕр ма уолсӕ, мӕнӕй ма уолаласа ма фылдӕр фӕлӕууа фӕндаг дӕр мӕнӕй йӕ къувӕйттӕ дӕр иуылдӕр куы афтӕ ӕрдӕг метр къохӕм иуылдӕр мӕ сӕ афтӕ ныппӕрстон, сӕ афтӕ аразӕм. Ам сарӕзтам хъӕуы нын иуыл иумӕ сты 9 километр. Районы водоканалы кусджытӕ та Уӕллаг Дзагъинайы хъӕуы цӕрджытӕн уадзынц нуазыны дон. Афтӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕн фӕндагӕй дарддӕр скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн нуазыны доны проблемон фарст дӕр. Дзагъинайы хъӕуы цӕрджытӕ райгонд сты сӕ ног уавӕртӕй, уымӕн ӕмӕ хъӕуы цӕрӕгӕн фыццаджыдӕр ахсджиаг у, цӕмӕй йӕм уа дон ӕмӕ фӕндаг. Алы уынгмӕ дӕр сарӕзтой фӕндаг. Мӕ усӕн исӕвӕхӕрӕг тынг дзӕбӕх сарӕзтой. Хъӕтӕ мӕ хъӕтӕ уыди уылдӕр. Мӕ асазы хуызӕн вообще никуы. Нӕ уынгтӕ иуылдӕр фӕндӕгтӕ арӕзт Ницы хъаст кӕнӕм нӕ администрацийы хистӕрӕн, молодец вообще. 71 лет большеве. Мӕ сӕрӕнбонты ола кӕсӕсыди дон, мӕ шилӕнгтӕ ролос-полосӕ шангтӕ фӕрӕстысты. Шилӕнгтӕ ролос-полосӕй. Ӕндӕр ноджы молодой дӕр вӕййын. Трактор хах кӕны нӕ трактор. Нӕ сыскодта шиланг иу нӕ шалдӕр ран. A демократиимӕ трактор куы нӕ сыскуынджын. Ме сӕрӕнбон бирӕ вӕд йе сӕрӕнбон Гобозовӕн. Уый хуыцаубоны дӕр, хуыцаубон дӕр кодта кусгӕ зӕгъын, алы рабон дӕр кусгӕ вӕййы. Нӕ дам, шуфӕвӕн. Уӕдӕ шланг дӕр ӕрбарвыста, кусджытӕ дӕр ӕрбарвыста. Мӕ та куыд сарӕзтой заводской арӕзт. Тынг бузныг фӕдӕн. Ӕввахс рӕстӕджы техникӕ кусын райдаудзӕн иннӕ хъӕутӕй дӕр ахӕм проблемон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын кӕм хъӕуы, уыцы рӕтты ӕмӕ районы администрацийы раз ӕвӕрд хӕстӕ цадӕггай скъуыддзаггонд цӕудзысты. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕртӕ, ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 иу, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр ын уӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.